2%. 2%. Dregantad an dud n'o deus ket a skinwel er gêr a zo o teskiñ brezhoneg er skol en ur rummad divyezhek, Div Yezh, Diwan pe Dihun, a bren traoù bio hepken, a zo en ur strollad politikel rannvroel distag eus ur strollad gall, a zo 'barzh ur sindikad. Yann eo ma anv. Me zo ur paourkaezh den chomet paotr yaouank kozh. Un oto, ur voaturette 'giz 'vez lâret, un ti bihan 'kichen an hent bras, dilabour. Aboe pell on dilabour. N'ouzon ket petra zo bet em mintin-mañ. Un drol a drouz. Ha war-lerc'h netra ken. Ma treuz 'oa pleustradegoù an arme a blij dezhe redek gant seier leun ha pounner 'kichen ar c'hoad. Ma treuz Pa. P'emaint o pleustriñ evit un dimunadeg bennak, ken uhel eo budjed an arme, uheloc'h c'hoazh eget hini an deskadurezh hag ar yec'hed. Me n'on ket ur paotr desket, deskadurezh ebet. N'on ket bet pell e pa skol, met en davarn 'm eus kejet ouzh ur bochad tud. Eus forzh peseurt bro, forzh peseurt giz. Ha pa oan bihan, gant ma mamm, 'm boa desket rimadelloù, kontadennoù ha kanaouennoù e-leizh. Tud zo deuet da zastum anezhe, lakaet o deus ma mouezh 'barzh ar boestoù, ha netra ken. Trouz 'bet. Koulskoude on boas d'an trouz. Gant ma si dirak an hent bras e vez a bep seurt kamionadoù hir karget a loened o tremen evit mont da lazhti pe da sarilhañ ar yer, ar mor ha kirri-boutin leun a douristed deuet da welet ar vro ken ker. Ker. War ar fotoioù hag ar filmoù ya. Kar gant ar flaer a zo abalamour d'ar bezhin glas, d'an teil-mor c'heller ket lavarout eo brav ma bro. Mintin-mañ e oan hanter-gousket er c'hraou ma lakaan ar chistr er barrikennoù re domm er-maez evit gallout ober un dra bennak, c'hoari gant kellig zoken. Kellig. Pelec'h 'ma kellig bremañ ? E penn-kentañ e oa farsus ar paotrig. Chom a rae en ti evit c'hoari gant an urzhiataer ha tamm-ha-tamm e oa deuet da gejañ ouzhin. E sglurb. Er penn-kentañ 'm boa graet goap outañ. Paotr-paour n'eo ket memes glurb ha me, james ne vin kat da gompren da damm sglurb dit-te. Met kellig 'oa pennek. N'en deus ket pleget. Ha me da genderc'hel da vlejal hag eñ da farsal. Ret eo din anzav e oa aes a-walc'h e kompren. Setu hi, setu ni hon-daou da bregiñ asambles, da c'hoarzhin. Biskoazh 'm bije kredet e c'hoarvezfe din an deiz a hiriv. Ha kellig zo deuet gant e glasad. Da weladenniñ ma barrikennoù chistr ha me deuet da vout meskol o tisplegañ e sglurb ma buhez din-me. N'on ket ur paotr kizidik, met az 'noa graet drol dit. Egzarb e vefe 20% eus ar vugale o teskiñ sglurb er skol. 'Vije ket kredet. Ar wech kentañ din gwelet kement a dud war porzh ma zi. Chomet on 'pad pell da c'houde o prederiañ. Koulskoude war ar marc'had pe merc'her 'vez klevet Gerbieg kentoc'h, gant tud deuet n'eus ket pell er vro. Marc'had-matoc'h ha gant tout an tiez a ya da get ez eo dezhe kavout peadra d'ober tiez brav evito. Ha dezho da lakaat o bugale e skolioù sglurb ivez, forzh petra. Bon, hag-eñ e ya pep tra a-dreuz amañ. Brezel ebet, peadra da zebriñ, gant ar yalc'had roet din bep miz, met ket deomp da labourat. Un droenn da vat bemdez, legumaj el liorzh, yer ha ma pell zo. Tout an dud a vez o klemm. Re ger a vuhez, labour ebet evit ar re yaouank, start an traoù, met ne gavan ket eo ken diaes ha se. Kalz aesoc'h zoken, ken start e veze pa oan bihan, rediet da labourat en ti-feurm. Noz ha deiz, e-pad an eostad, rediet da sentiñ da urzhioù, ma zud. Piv Ar re yaouank a ra pezh o dez c'hoant, hag a glemm, hag a lonk, muioc'h egedon. Traoù mesket gant vodka, zoka, ekstati, e pebezh stad e ven. A-boan ma vez posupl lavarout un dra bennak dezhe. O-unan 'barzh o bed dezhe. Goût 'ran n'em eus kentel da reiñ da zen ebet, met erfin 'ven ket kat da labourat start 'pad 20 vloaz ar re-se. Met pelec'h 'mañ Kellig ? Ba men emañ ? Er mareoù-mañ eo deuet da vout drol. Gant e vignoned e ye kuit e-kreiz an noz. 'Blije ket din re e ziskorioù politikel, an emrenerezh, ar Stad, ar gouarnamant. Atav 'm eus doujet ouzh ar gouarnamant ha jeneral ar Gaulle en doa diskouezet an hent deomp. Labour. A vez e Montgerby a-drugarez dezhañ. Dañjerus eo mont re bell memes tra. N'omp ket fall er vro-mañ. E pep lec'h er bed e vez brezelioù gant armoù bet graet amañ, en ne vern. Emgannoù, islamisted, amañ n'on ket direnket. Wech an amzer ar fliked war an hent o roll paperioù an oto, o lakaat mont da c'hwezhañ er binioù. Ha setu tout, brav ar vuhez. N'eus perak ur cheñchamant ken bras mintin-mañ. Ur gwallzarvoud nukleel ? Ha koulskoude n'em eus ket klevet ar c'hi o yudal. Ma zud a gonte din e yuden atav pa veze bombezennoù da vare ar brezel diwezhañ. Ur gaz nevez ? Met perak n'eo ket diaes din analat ? En tele o doa lavaret e oa bet implijet evit ar wech kentañ un arm nevez a c'helle lazhañ an dud hep lazhañ ar vuhez tro-dro. Ret 'vehe din mont da welout, kemer fotoioù matresse, e ken kas ma servijfe goude. An telefon 'ya ket en-dro, an tele 'ya ket en-dro ken, ar radio netra ken, echu gant an tredan. Ret 'vefe din mont da di Kellig klask kompren ar pezh zo c'hoarvezet. Kemer a ran ar voetured n'em eus gwelet den ebet, bev, war dek kilometr tro-dro. Den ebet, trouz ebet, laboused met divouezh, oto ebet, tren ebet war an hent-houarn, ur vro vut. Distro ma-unan emaon. Un tamm kig-mor hag ur banne gwin ruz. Prun ar win. Kontammet ? Ne vern, mervel hiziv pe warc'hoazh. Ken boas on da vout ma-un. N'on ket direnket re. 'Benn ar fin gant ma vo peadra da zebriñ ha da yod. Avaloù-douar, chistr, gwin, sukr. Met pelec'h emaint ? E-men emaint ? Paket ha kaset da lec'h all ? Pe an arm nevez-se ne laosk roud ebet eus an dud lazhet ? Ha perak e vefent bet lazhet ? Abalamour da betra ? Da zouzek deoc'h on chomet mod-se. Dour a oa atav ouzh ar c'hog. Sac'het an tredan, me chom a rae gaz e-barzh ar voutailh evit tommañ ma fred. Edon da geuneudiñ evit kaout peadra da dommañ ma boued pa vo echu gant ar gaz. Tamm pellgomz ebet. C'hoant da gaozeal gant unan bennak. Ur chi, ur c'hazh ha setu tout. Dan. Az 'm eus gwelet Kellig o tont. 'Oa ket gwisket 'vel boaz. Ur seurt gwiskamant gwer kaki a oa warnañ hag ur gasketenn zu. O vousc'hoarzhin e oa. Ne blij ket din pa vez un den yaouank ken laouen. Pedet 'm eus 'nañ da bakañ ur banne chistr ganin. C'hoant gantañ da zispakañ e soñjoù. Buan. Ha me o sioulat 'nañ, o c'houlenn titouroù diwar-benn munudoù betek ma lâras din Deuit omp a-benn ! Petra ? Setu, bet omp e Eurostal City hag eno n'eus ket a c'hod evit digeriñ dorioù-kuzh ar Respublika. Komprenañ seurt, displeg din. N'eo ket gant ma zud 'oan aet, blij ket din. Gant ma mignoned 'oan prest 'boe pell. Goudrez, anvet 2% eus an dud hag o deus c'hoant da zibab un tammig muioc'h o dazont dezhe ha da cheñch penn d'ar vazh evit m'am bije muioc'h a emrenerezh, muioc'h a frankiz evit diorren ar vro-mañ. Se zo politikerezh, mont a rit re bell, paotr. Selaou. Hiriv an deiz ne c'hell ket mui an dud selaou an tele, ar radio. Ret eo dezhe ober hep an tredan, ijin un doare disheñvel da vevañ, ne vo takenn eoul-maen ebet ken, pep tra zo da cheñch, da ijinañ. Kellig, met n'eus den ebet ken er vro-mañ. Petra ? Abaoe dek deoz emaon ma-unan amañ, 'vel war un enezenn didud ha 'gomprenan ket pezh zo degouezhet. Ma, an dud tro-dro dit ne oant ket bet kelaouet, ne oant ket war al listenn. Ha neuze, peseurt listenn ? Ne oant ket 'barzh an 2%.